Pannkoogipidu. Esimene osa. Valli Vilu raamatu põhjal. Ühel päeval ärkas Keeleke üles ja tegi oma maja ukse lahti. Oi, mis tore päev! Ta vaatas üles ja nägi sinist taevast. Vaatas alla ja silmas rohelist muru. Vaatas veel üles, tervitas päikest ja lasi tal end soojendada. Vaatas paremale ja vaatas vasakule. Ühtki sõpra õues ei näinud. Sirutas ennast pikalt välja. Ikka polnud kedagi näha. Keeleke otsustas minna sõpru otsima. Kõndis õues edasi-tagasi. Seisis ühes õuenurgas ja piilus teise õuenurka. Äkki nägi kassi, kes vehkis sabaga. Kas sul on paha tuju, küsis Keeleke. Jaa, mul on jänu, aga pole kaussi, kust juua saaks, vastas kass. Ma oskan kaussi teha, rõõmustas Keeleke. Vaata, nüüd saad juua. Kass jõi isukalt ja koos kõndisid nad edasi. Nüüd nägid nad koera, kes vehkis sabaga. Kass tõmbas küüru selga. Keeleke proovis ka küüru teha. Jookseme nüüd, hüüdis kass ja nad panid jooksu. Oodake, haugatas koer. Mina vehin sabaga siis, kui mul on hea tuju. Arvan, et võiksime kõik sõbrad olla. Kolmekesi jõudsid nad varsti mänguväljakule. Keeleke hüppas kiigele. Talle meeldis kiikuda. Ikka üles ja alla, madalama kiige peal ja kõrgema kiige peal. Kass proovis liumäest alla lasta. Koer sõitis mängurongiga. Peagi hakkas sõpru näpistama nälg. Soovin, et mul oleks põses kommi, unistas Keeleke. Mina näriksin pigem konti, arvas koer. Võiksime ju mõne hiire sabapidi kinni võtta, tõdes kass. Läheme minu juurde ja teeme pannkoogipeo, tuli Keelele hea mõte. Nad hakkasid kodu poole astuma. Äkki kostis kabjaplagin. Hobune kappas kiiresti nende poole. Sõbrad proovisid hobust peatada. Sina tahad ka kindlasti pannkoogipeole tulla. Läheme siis kõik koos. Kutsusid nad hobust endaga kaasa. Ihaa! Hüppake kõik mulle selga, saame kiiremini koju, hirnus hobune. Hüppasid siis koer, kass ja Keeleke üles sadulasse ja sõit läks lahti. Koer võttis kõrva tagant väikese pasuna ja hakkas seda puhuma, et oleks lõbusam. Võta nüüd hoogu maha, hüüdis Keeleke. Näe, kodu juba paistab. Ega ma jõuagi kiiresti kapata, tahaksin väga juua, ühmas hobune. Keeleke teeb sulle ka kausi, siis saad kaevust vett võtta, teadis kass kohe lahendust. Hobune joob isukalt. Ka kass ja koer limpsivad vett. Pikast reisist väsinuna otsustasid nad kõik natukene puhata.